Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Ижкарын шуэрес учыръёслы дась луон режим ялэмын. Ужкагаз кутэмын элькун кивалтэтын ортчем кенешон бере. Ӝог эмъюрттэт сётон автопаркез выльдыны кык-куинь ар кулэ луоз. Нырысетӥ вамыш лэсьтэмын. Сафмар фондлы луыса вить ёросъёсы автомашинаос вуизы. Йӧ вылэ султонэ люкмесын пыласькон радъян вылысь туэ 57 вазиськон кутэмын. Али со интыосты дасян ужъёс мыно. Ижкарын шуэрес учыръёслы дась луон режим ялэмын. Герӟаськемын со шуныт сётон гумыослэн тросэн авариос луэмен. Ужкагаз кутэмын вал элькун кивалтэтын ортчем кенешон бере. Пумиськонэ мукет ужъёссэ палэнтыса вуылӥз Александр Соловьёв но. Вераськон чурыт пӧрмиз. Та дырлы 80 коркаослэн гулбичиосазы ву пуке. 15 нылпи садъёсы вуись шуныт нормативъёслы уг тупа. Югдур туж урод, пусйиз Виктор Савельев. Толон нуназе авариосты палэнтон бордын 31 бригада ужаз. Ӝытлы соос вить кылизы, нош уен-нуналэн ужасьёсыз воксё но кык гинэ. Та лыдпусъёс но верало, уж урод радъямын шуыса. Соин ӵош УКСлэн быдэсъясь директорез Ярослав Балобанов ивортӥз, югдурез тупатон вылысь соос мукет улосъёсысь бригадаослы вазиськизы. Но соос но уг вуо шуныт нуись гумыос вылын авариосты палэнтыны. УКСлэн та вамышезлы пумит вазиз МЧСлэн кивалтӥсез Пётр Фоминлэн верамезъя, элькунлэн аслаз кужмыз тырмысал та учырысь потыны, со понна дырыз дыръя вазиськонэн гинэ потоно вал. Та малпанэн соглаш луиз элькунлэн тӧроез но. Мы практически, будем говорить так, не подготовились к отопительному сезону. Я почему так говорю? Ну, результаты налицо. Если было 300 прорывов, сейчас за это время 5000, то извините. Ну, наверное, надо не спать, наверное, надо бегать. Прийти в правительство, прийти ко мне. Мы что, думаете, с вами не смогли бы найти ту технику, которая нужна нам здесь, в республике? Нашли бы, без проблем. Нашли бы. Мы бы и директоров заводов подняли, строительные компании есть. У нас есть прекрасный МЧС. Туннэ 16 час котырын Ижкарысь Дэриен нуись сюрес автомобильёс понна пытсамын вал. Полицие пуштытон арбери сярысь ивортон вуиз. Одӥгысьтыз автобусысь кондуктор кузётэм сумкаез синйылтӥз, кышкытлыклэсь утиськон куронъёсъя полицие вазиськон ыстӥз. Сюрестӥ мынон-ветлон пытсамын вал. Югдурен тодматскон вылысь герӟаськылӥм корреспондентэнымы Светлана Добрякова. Со вакытэ ӵапак кышкытлыко интые кемдӥз. Отын куинь ке но, мар ке но, кыӵе ке но автобус заминированный, сапёров ждут, и всё, берытски мон табере. Завьялово но Октябрьский вискын переезд отын вань, мар-а, поездной линия. Трос-а машинаос люкаськемын? Берытско но кошко трос, али со, видимо, туж трос ӧвӧл, али тани люкасько. Отын полиция сылэ на перекрестке, оло пассажиръёсын, оло ӧвӧл. Полиция отын сылэ вал ни. Та интые полиция но ОМОН потазы. Вунэтэмын вылэм пиналлэн школа портфелез. Та учырлы луыса пассажиръёс аэропортэ беромыса вуизы. Соин 20 минутлы ӝегатэмын вал Ижевскысь Москвае лобыны дасяськись самолёт. Туннэ нуналысен 10 сюрс но солэсь трос люкаськем тыриськонъёс понна машина нуллыны лэзись правоосты таланы кутскизы. Та катлы луыса нырысетӥ пешеходъёс но вань ни, со Ижкарын улӥсь кык воргоронъёс. Одӥгезлэн 145 сюрс тыриськонъёсыз, мукетызлэн 360 сюрс. Со штрафъёс но алиментъёс. Суд приставъёс иворто: штрафъёссэс люкам муртъёслэсь правозэс уг талало. Ивортонэз ГИБДД-е келяло. Руль сьӧры пуксьыны луонлык берыктӥське пунэмъёсты тырем бере гинэ. Туннэ таӵе кыл кутон улэ кыскемын луыны быгатозы 400 котыр адямиос, соослы алонъёс ыстэмын ни. Таӵе ик гожтэтъёс вуозы на эшшо 1500 шаерын улӥсьёслы. Ватсалом на, судлэсь пуктэмез тӥясьёс, алонъёс бере но руль сьӧры пуксемъёс 50 часлы одно ик быдэстоно ужъёсы келямын луыны быгатозы. Мерлыко проездной билетъёслэн дунзы 600 манетозь будоз. Нырысетӥ тулыспалысен элькунын кык пӧртэм билетъёс кутӥськозы. Одӥгезлэн дуныз 360 манет луоз, со транспортын 60 пол мыныны-ветлыны луонлык сётоз. Мукетыз 600 манет сылоз. Та проездной билетъя чот понэмын ӧвӧл, кӧня ветлоз солэн кузёез. Со сяна воштӥськон вань билетъёсты кутонын но. Нырысетӥ билетэн ӵош 60 талон сётэмын луоз. Транспортэ котькуд пуксемлы быдэ одӥгез кондуктор кие кылёз. Кызьы валэктӥзы транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын, лыдпус юнме шорысь поттэмын ӧвӧл. Ог 70 процентэз льготникъёс ӵапак та мындагес ветло. Министерствоын озьы ик веразы на, кыкез но билет луонлык сётоз пӧртэм транспортын мыныны-ветлыны. Нош тулыспаллы проезднойёсты басьтыны луоз ни 20-тӥ толшор бере почтаосын. Ӝог эмъюрттэт сётон автопаркез быдэсак выльдоно. Элькун кивалтэтлэн чакламезъя, та ужез кык-куинь ар ӵоже вормыны луоно. Нырысетӥ вамыш лэсьтэмын ни, юрттӥз Сафмар фонд. Кылем арлэн пумаз со вить ёросъёслы ӝог эмъюрттэт сётон выль машинаос кузьмаз. Ӝогем юрттэт сётон машинаос Яр, Юкаменск, Сюмси, Красногорск но Кез ёросъёсы вуизы. Котькуд ёрослы быдэн одӥг автомобиль. Таӵе юрттэт шоркарлэсь кыдёке интыяськем эмъяськонниос понна 2016-тӥ арлы зэмос кузьым. Ой, туж сайкыт ветлыны. Тапчи, тӧл уг шула кабинаын. Висён черланъёс лыктэмзы сярысь уг иворто. Кезын выль машиназэс ӝегатскытэк уже кутӥзы. Кык шутэтскон арня куспын 222 вызов. Югдур мукет аръёсын ӵошатыса сокем секыт ӧвӧл. Но сюлмаськытӥсез сюре ик. До Чепцы у нас, положим, 25 километров, туда надо далеко добираться. В случае вот необходимости транспортировки больных, если там врачебная амбулатория не справляется. Это 25 километров туда, 25 обратно. Или вот Кулигинское направление до Степанёнского ФАПа у нас где-то порядка 60 километров. Деревне вызов мыноно, а до следующей деревни сюрес ӧвӧл ни. И мыноно луэ пыдын, как пуну тропа вань. Вот со вылтӥ соос мыно, фельдшерез отын прямо чемодан, а отын километр 5 ещё выт мыноно. Просто между деревнями ульчаез, сюрес уг лэсьты ӟеч. Сюресэн югдурез эмчиос тупатыны уз быгатэ, но выль машина кылдэмен оскон вань, висисьёс доры соос вуозы ик. Уго ӝог эмъюрттэт сётон машинаосын татын туж секыт югдур кылдэмын ни вал. Тӥяськылӥзы висисьёс доры мынон вакытэ ик. Воштыны кулэ ньыль машинаосты на, нош ваньмыз ӧвӧлэз соос вить. 11 ар кужа машинаос воштылӥзы, тани куинь машинаос вуылӥзы по нацпроекту 2006 арын, сэре 2007 арын ещё кык машинаос вуылӥзы но кык уазикъёс вуылӥзы. Ну, ветлэ на, но урод ни, проводкаез, всё замкнуть карылэмын, татын ни трос пол, юн ӵем ремонтын сылэ, и тӥни сюрес вылын но мар но интыяськылӥськом, тӥни буксирын но мар но ваё. Больнойёсмес но келяло озьы ик, мар, мукет машина лыктыса. Со палзэ ещё урод на машина висьмемын весь. Отын всё бакез но мар но всё аске ни. Берпалъёссэс будэн пытсамын, керттылэмын пушласянь. Сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын огъя элькунын но. Ӝог эмъюрттэт сётон машинаос пӧлысь 88 процентэз вужмемын. Туэ бюджет уксёен 50 машина басьтэмын луоз. Юрттэт сётонзэ азьланьтоз Сафмар фонд но. Солы луыса шаерамы эшшо 10 машина вуоз. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школае нуись сюресъёсты юнматэм куронъёслы тупамон карон понна котькуд ёрослы коньдон висъямын луоз. Таӵе пуктэт кутэмын элькун кивалтэтэн. Ёросъёс куспын 55 миллион манетэз люкозы. Та уксё кутӥськоз 800 иськемлэсь тросгес сюресъёсты куронъёсъя возьыны. Тужгес трос уксё, со 6 миллионлэсь ятыр, вуоз Балезино ёросэ. Татын чакласа возёно но юнматэм куронъёслы тупатоно школае нуись 100 иськем пала сюресъёсты. Тужгес но ӧжыт уксё висъямын луоз Якшур-Бӧдья ёросэ. 500 сюрс манет котыр чакламын 6 иськем сюресъёслы. Йӧ вылэ султонэ люкмесын пыласькон радъян вылысь туэ 57 вазиськон вуэмын. Мийым 40 котыр гинэ сыӵе инты дасямын вал. 19-тӥ толшоре потон уйлы шутэтскон огъетъёс но муниципал кылдытэтъёсын ӵош дасясько полициысь но МЧС-ысь ӧнерчиос. Соос пусъё, туэ пыласькисьёс понна куронъёс чурытатэмын луозы. Мийым Лудорвай заповеднике люкмесын пыласькыны вуэмъёслэн 700 котыр автомобильёссы люкаськизы, шуо ужасьёс. Туэ эшшо но тросгес калыкез витё, юалляськисьёсыз азьвылгес ик уно вал. Та вакыт тымет вылын дасяськонъёс мыно. Тылскины но дӥсь воштон палаткаослы инты, люкмесэз дасяло. Йӧмы милям туэ 40 сантиметр пала бурдо зӧкталэз. Малпаськом, что кышканэз ӧвӧл. Татын вӧзаз тани котёлъёс пуктом, калыкъёс лыктӥзы ке, чай юны мед быгатозы, медам кынме, шункыны мед быгатозы. Йӧ вылэ султонлы дасясько спасательёс но. Соос вӧзын ужалозы полициысь но ГИБДД-ысь ӧнерчиос, нимысьтыз дежурство радъялозы эмчиос. Арысь аре люкмесэз ымылыны тросгес калык мылкыд каре бере, кышкытлыклэсь утиськон вылысь куронъёс но чурытатэмын. Ижкарысь тымет вылын, кылсярысь, йӧ вылэ 20 адямиен гинэ лэзьылозы. Герӟаськемын со йӧлэн зӧкталаеныз. Соин ӵош асьсэлы но улосчиослы чакласькыны кулэ. Я бы просил наших граждан с пониманием отнестись к этим ограничениям и, соответственно, принять меры, то есть имеется одеться тепло, соответственно. А то у нас в прошлом году особенно были, оставляют машину вверху, в халате и в тапочках спускаются к проруби, и потом в течение фактически часа стоят в очереди, так сказать, ждут своей очереди, чтобы окунуться в Майну. Йӧ вылэ султон уе улосчиосты озьы ик витё Глазовысь Чупчин, Каракулиноысь Камшур вылын, Вотка но Можга тыметъёсын, Иж котырын но трос гинэ люкмесъёсты дасялозы. Оглом элькунъя 57 сыӵе интыос луозы. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧ вылэ султон нуналэ синоптикъёс кезьыт уз луы шуыса иворто. Люкетоз зол пельтӥсь тӧл гинэ. Но куазь пеймытоз но шугъяськытоз 19-тӥ толшорлэсь азьло. Ӵуказе ини термометръёс 20 градусозь лэзиськыны быгатозы. Нош кӧснуналысь арняе выжон уе 27 градусозь. Шунытгес кариськоз арняе ик. Лымшор бере термометръёс 13-18 градус возьматозы. Нош вордӥськонлы шаерамы лымы вуоз, пелляськоз. Соин ӵош шуныт луоз, 3-8 градус. Лымыё нуналъёсы машина руль сьӧры пуксьылытэк тыршоно, верало ГИБДД-ын. Куазьлы луыса шугъяськонъёстэк но шаерысь сюресъёс вылын тросэн авариос пусъемын луо. Туннэ, кылсярысь, Ижкар — Можга трассалэн Совхозный посёлок дортӥ ортчись люкетаз тямыс автомашинаос шуккиськизы. Та ДТП-ын водительёс но пассажиръёс пӧлысь нокин но вӧсь ӧз луы. Мугзэ та аварилэсь тодыны тыршо на. Но нырысь чакланъёсъя, одӥгез водитель дистанция куронъёсты ӧз чакла. Солы луыса одӥгез автомашина сюрес уртсы кошкиз, мукетыз бекмыляз. Пинал фигуристъёслэн «Ижевская снежинка» ӵошатсконзы калыккуспо луыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз конькиен фигурной нискыланъя федерацилэн кивалтӥсез Наталья Кайгородова. Солэн верамезъя, федерацие сыӵе куриськонэн вазиськизы Франциысь но Венгриысь тренеръёс. Та куронъёслэн мугзы валамон: дорамы Ижкарын сезон азьын дасяське Франциысь пияш но Венгриысь нылаш. «Ижевская снежинка» усьтэм турнир Ижкарын 2005-тӥ арысен радъяське. Туэ нырысьсэс ортчоз выль Молодёжный йӧ дворецын. Йӧ вылэ потозы 13 каръёсысь 140 пала пинал фигуристъёс. Пичи Пурга ёросысь Уча черкогуртын семьялэн музъез усьтӥськоз. Со интыяськиз гурт лыдӟиськонние. Сыӵе луонлык кылдӥз библиотека грант утэмен. Музъен тодматскиз Юргис Алексеев. Уча библиотекалэн пыдлось люкетэз табере мукет сямен шока улэ шуыны луоз. Музей усьтӥськем дырысен кема дыр ӧз ортчы ке но, татын трос материал люкаськиз ни. Пӧртэм вожвылъяськонъёсы пыриськылӥсь семьяос, пӧртэм арбериос, альбомъёс. Музей мар со? Чтоб можно вал учкыны мае ке но, адӟыны мае ке но, тодыны мае ке но. Учаысь семьяосын герӟаськем материал нуналысь нуналэ йылэ. Кин ке туспуктэмъёс вае, мукетыз тӥрлык, куинетӥез эскеронъёссэ. Но тужгес но валтӥсь юрттӥсьёс — нылпиос. Елена Окунева пиналъёс азе ужпум пуктэ чыжы-выжыоссэс эскерыны. Может быть, тӥляд тодэмды уг поты ай, кин вал тань дедушка, бабушка, прабабушка. Может, уг поты ай, но дыр вуоз ке, тодэмды потоз. Но юаны некинлэсь луоз ини соку. И соин ик тани ми косӥськом лэсьтыны родословный, древо родословное, родословный кыӵе ке но альбом мед луоз, мед кылёз, фотография обязательно мед кылёз, нимыз, тулыз, ку вордскемез, мар ужа со, кыӵе интересный солэн привычка вал. Проект улсын Уча библиотека книгаосын но узырмиз. Соин ик пырись-потасез али уг бырылы, тужгес но ӵем нылпиос вуыло. Мон татчы ветлӥсько кыкетӥ классысь, мыным туж кельшо татысь книгаосы, мон лыдӟисько соосты. Ми олокыӵе но шудонъёсын татын шудӥськом. Со выль книгаос милемлы адӟытъя. Со милемлы сётка ачиз книга. Собере ми сое лыдӟиськом но, милемлы кельше. Музей Выль ар азьын гинэ ӧсъёссэ усьтӥз ай, соин ик трос ужрадъёс ортчытыны ӧз вутты на. Нош чакланъёссы бадӟымесь. Соосты культура юртэн, школаен ӵош улонэ пыӵатыны малпало. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эграын улӥсьёс азьвыл аръёсы сямен ик кинофильмъёс учкыны быгатозы. Берлозэ татын фильмъёс возьматӥзы 80-тӥ аръёслэн пумаз. Бӧрысь бадӟым экранъёс вылысь кино адӟыны луонлык ӧй вал ни. Бадӟым экран вылын кино возьматозы Эшъяськон юртазы. Татын ужасьёс кун кинематографиез азинтонъя фондэн радъям вожвылъяськонэ пыриськизы. Отчы быдэс Россиысь 600 котыр куриськонъёс вуизы. Эграос устоосыз пӧлы пыризы но 5 миллион манет грант утӥзы. Та уксёлы кино возьматон туала оборудование басьтозы. Нош ёрос кивалтэтлы табере залэз выльдоно луоз. Администрациын оскыто, коньдон шедьтозы. Нырысетӥ возьматон татын сӥзьыл ортчытыны чакламын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Шутэтскон нуналъёсты пайдаё мед ортчозы. Пумиськом вордӥськонэ ӝытазе. Ӟеч луэ.